Tēnā koutou e te motu. Anei mātou te Kura Kaupapa Māori o Te Kaikoikoi o Te Pū o Te Wheke e ākarite ana mō Autaia 2024. Nō reira, haere mai! Kapa haka tawhito. This is creativity, it's actually expanding your knowledge in te ao haka, in Tāne Rori. Mārama? Mehemea ma matotia ana re kōrero, nā, ma mātou e hakarongo. Try and add, yeah. Mārama. Mārama. That's why this man's a genius e tātou mā. Tiro ake au ki taku hai tātaki tāne a AJ. Mōhio pū ana ko tērā tētahi tangata nōti rawa ake i roto i tana karahe. Wahamu marika i roto i te kokonga o te whare nei. Ahau kāore i te tangata tū ki te kōrero Pākehā, engari tū ki te kōrero. Lineage. Nah, lineage bro. Taku reo Pākehā. Pono marika raru ana. Aua hoki. Tū koe ki te kōrero atu ki tētahi nō konei, wētahi wā kāore koe e mārama ana ki wā rātou kōrero. Ko tatari kia matatia ana, māna ahau haka koe. Engari i roto i ngā mahi autaia nei, kei au te tūranga kia akapuaki i ngā kōrero i roto i te reo Pākehā, āwangawanga marika ana au i tēnā. The stories of our great ancestor Kupe have been woven into the fabric of our existence.